Oko ya mfua nchokunda china nga yavutu kumuluwanda. Ish. Golomeno. Ngina tomadia. Uru ya luna kuntani na kwa kumputu. Ngina fito njimbu kisala anko meko. Okuwe nokulupitalo bofopi. Kifuto kamele kwako. Enlongo mebonga aluwaka kutomundele. Unakutani na nge muntu ko. Tale mpongo za fase yae. Watale vimba dia konde mbwanzi. Kele mulu ane wala sababu ngamu ngina buko kiufuta. Alo ngendivo non vais voltare quando non sei che nchuda meki vo. Omono infutu como não se doa. Tô muito bem. Muito bem. Tale mpongo za mwana muntu. Otuka tumbadia. Tale fata. Chidua 20 horas kancho mwinyo ou. O mwini ke wakotere ko 20 horas. Ena shide ola e na tramankarwa. Lumbo inchi ya shima. Katuka. Nazonga. Mone kwenda zonga mono. To muito bem aqui. Nakuzonga te. Nakuzonga te nzemba. Kasata na kutumvu atakilendi vutukako. Nzemba mwezi mbia kudunia. To bem aqui to komera vanchilo edimpedi. Kilele mana kutuko jatundo suni. Katuka. Kidimeni kondifo. Edimpedi mana. Sisi te. Kiveli lo dino ye mayonnaise ye mbala za mputu savo. Tala kwa nchako yijo madia. Mbona? Ani kendo pe bukudi kunguna kake babundi. Ke fata jambo teko. Talo malu ya dibutu. Madanga bere kala ko. Tale dimpa ke dia shida. Dia koten suni ya onto judi chetelo ko. Mono di bende ngedi mo sakina vya loko luku. Dia di bende savo. Ya koton suni nge muntu savo. Katuka ya mbele ntonto shede do ndambo. Mbele ntonto. Chidua 20 ere kitu kama ya umweni ou. Atema fonga kwame. Vidru ya kele muluwa na gato kote luanga kolo. Tadiva lumbo inchi ito wantu. Antiko kwa sababu moyo wako kutukimona ngambuko. Kize lumbu ya buko akiufutako. Chili kwa mewa. Maonso no mena landa cuidado kwa kungisi mwene cuidado medico. Ya onso le kwa sababu shidwa ya valando loka mundele. Kyo kuto mwene nchifo hii. Ngendi vya wale vumu mkulunza kina kia dolaro no. Keti tetrasclino kuna vavi. Ali ya pirati impo shinejo vazo pirata arangaza onso. Kedi. Katuka. Mwene mpete lo. Ya funga kwa mungu. Kana una sala mungora kana una sala kwa kungora. Utima muzulu kaka una vavi lwake diambo linovole lokano. Wafakuto unomba zikuda. Alutali. Mwana makuma ya kunguza fuile dako kwa kulendi ko moyo wa mekutu. Ave mu devorotare kanchikizeko. Atukatu mbali. Ya wiri kufon kele kutu usiki di kufon kele usiki. Wantu kibenua nango kana lau nakulanda kubama leko. Acho molu anandi ve kosi kutu di katu kidi kuze hoko.